5 del pazzo Diego. Arriva il nostro amico. Eh? Vado avanti, ci vediamo più in là. Ciao, beh, grazie. Aspetta. Ti va? Oh, cazzo! No, oh.